Եթէ կրնաս պահել գլուխդ առանձին, երբ խուճապի մէջ է չորս դիտ ամէն մարդ, եթէ կրնաս վստահ ըլլալ քու անձին, երբ ուրիշներ կը կասկածին քու վրադ, եթէ կրնաս միշտ սպասել անձանձիր կամ չստել շրջապատուած սուտերով, ատողներու միջեւ մնալ սիրալիր, եթէ կրնաս ըլլալ բարի, բայց ուժով, եթէ կրնաս դուն երազել եւ սակայն չըլլալ գերին երազներուդ գերիշխող, յաղթանակէն ետք հանդիպիլ պարտութեան եւ նոյն ձեւով ընդունիլ զոյգն այդ խաբող, եթէ կրնաս լսել քու խօսքդ վճիտ չարափոխուած յիմարներու ծուղակի ու խորտակուած տեսնել մեծ երգը կեանքիդ, բայց վերստին զայն շինելու գաս ծունկի, եթէ կրնաս շահը հազար ճիգերու մէկ հարուածով յանձնել բախտի սեղանին եւ անտրտունջ, առանց երբեք ողբալու, վերսկսիլ ծայրէն ամէն ինչ կրկին, եթէ կրնաս սիրտ ու ջիղեր ու մկան մաշումէն ետք նորէն լարել անդադար եւ դիմանալ, երբ մեռած է ամէն բան, բացի կամքէն, որ կը մնայ մէջդ վառ, եթէ կրնաս արքաներու հետ պարզուկ, ամբոխին մէջ առաքինի ըլլալ միշտ, եթէ թաղես կրքի րոպէն վաղանցուկ, եթէ մարդիկ անզօր են քեզ առթել վիշտ, եւ ամէնուն կու տաս արժէքն իր արդար, եթէ սիրես, բայց սիրոյ խենթ չդառնաս, քուկդ է երկիրն ու իր գանձերն անհամար, եւ աւելին, այն ատեն մարդ ես, տղաս։